Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Надежда Бушенева. Казьтышта, миян уджтас мунӧ и радио, и телевизор пыр, а нӧшта миянӧс позьӧ видзӧдны ВКонтакте «Юрган» лист бокысь. И сэні жӧ позьӧ сетны талунъя гӧсьтлы юалӧмъяс, а позьӧ и телефоннад индыны QR-код вылӧ телеэкран вылад да петны ВКонтакте лист бок вылӧ. Юалӧмъяс позьӧ нӧшта гижны WhatsApp-ын, номерыс тшӧтш телеэкран вылын. Талун миян студияын гудӧкасьысь, Кӧрткерӧс районса «Исерга» ансамбльлӧн художествоа веськӧдлысь Владимир Трошев. Чолӧм, Владимир. Видза оланныд. Владимир, буретш талун, висьтала телевизор видзӧдысьяслы, тэнад чужан лун. Да. Сідзи артмис, мый тэ чужан лунӧн миян студияын, да, чолӧмала тэнӧ тайӧ луннас. И, зэв ыджыд аттьӧ. Да, и кӧсъя тэнӧ сины, мед век лоӧны йӧз, кодъяс радейтӧны кывзыны гармошка улӧ сьыланкывъяс, да мед век котралӧны чуньяс. Аттьӧ, спасибо. Вот. И талун ещӧ нӧшта шуӧны, вот тэ чужӧмыд став мирса акушеръяслӧн лунӧ. Буретш тадзи артмис, да? Вот. Татшӧм быдсяма луныс уна ӧні, да? И вот кӧсъя вот тэ, ме тӧда, эфир водзын ми тэкӧд сёрнитім, и тэнад эм буретш та серти аслад вӧвлӧмтор, дерт, абу дзик акушералӧм, но, думайта, да, матын, да? Гашкӧ, висьтыштан. Да, ми уджалім, значит, совхозын, ну, кор 17 арӧс ме помалі гимназия, да, муні уджавны совхозӧ, ну, колльӧдны гожӧм сідз, как его, заробитны неуна сьӧм, медым вӧлі мый вылӧ ньӧбны паськӧм, да, мый выль учебное заведение вылӧ, да. И вот, значит, ме телятникӧн уджалі, верді куканьяс, да, и сэтӧн вӧлі на сулалӧм мӧсъяс, коді оз лысьтысьны, а виччысьӧны, кор сійӧс, значит, ваясны. Ваясны, да. Вот, и менам друг локтіс обед дырйи, висьталіс: вот, Вова, ме тэ бӧрся понда уджавны, а менам отпуск вылӧ ме кӧсъя петны. Сэн кык неделя кежлӧ. Вот, и сійӧ, значит, пырис, а ми мунам, видзӧдлам, ме висьтала, кытӧн татӧн, кытӧн мый сулалӧ, мый колӧ вӧчны, и видзӧдам, кукань сулалӧ, ой, не, абу кукань, мӧс сулалӧ, да. А куканьыс петсьӧ, но абу правильнӧ, абу тадзи, сійӧ должен кокыс сначала, а водзӧ юрыс. А юрыс петӧма, а кокыс абу. Ме висьтала, тайӧ абу правильнӧ ведь, а некод абу, ставӧн обед вылын. Ме давай думала, кулас, наверно, куканьыс, но сійӧ джагӧдны вермас, да, да. Ми босьтім, висьтала, вай ведра ва, ведра ва вай, ме перчатки пасьталі ыджыд, осеменаторскӧй. Значит, сюї бӧрӧ куканьсӧ, босьті коксӧ, петкӧді, пуктім, значит, пельӧсысь став этот няйтсӧ уберитім. Вот тӧді, медым сійӧ нювлас сійӧ, сійӧ сейчас: «Ой, Вова, ме татӧн уджавны ог понд». Сійӧ, ну, татшӧм абу быд лун, конечно, но эз и вӧвлы. А вот директор миян совхозыс пышйӧ, говорит, а сійӧ камера вылас аддзис, что ми сэтӧн мыйкӧ вӧчам. Сейчас: «Вова, мый нӧ вӧчанныд?» Мися, а тэ куканьыс неправильнӧ вӧлі тырӧдз, то есть Вова сійӧ вермис ведь кувны, но буштӧ эз кув. Но тэ, артмӧ, сылы олӧмсӧ, да, сідз шуам, сетін, да? Так что праздникӧн тіянӧс, акушеръяс, да. Да, сы вӧсна мый найӧ тшӧтш сетӧны олӧм быд лун, да? Ага, а вот миян буретш дзик нин локтӧны юалӧмъяс. Ме вот тай юалӧмъяслы на сёрӧнджык сета. Тані Максим Лазаренко. С днём рождения! Чужан лунӧн. Спасибо. Да. И миян, ме тӧда, мый ӧні тэ ветлӧдлін республика пасьтала, сетін уна концерт. И вот миян эм неыджыд видео, режиссёр миянлы, чайта, петкӧдлас, а сэсся бӧрас неуна сёрнитыштам. Кыдз мосӧн, как последование. Опа! Молодцы! Оп! Цепра, у вас прям какой-то бабушки в точности получается. Муна лавка, небӧ нянь, а тэ сэтӧн рочахань. Извини, я по-коми не понимаю. Ага. Кӧні тайӧ вӧлі? Тайӧ вот. Тайӧ ӧні вӧлі Печораын, ми ветлім. Печора, зэв ыджыд аттьӧ, конечно, миян вӧлі сэтӧн спонсоръяс, Илья Васильевич Шемяшкин вӧлі, Королёв Алексей Сергеевич, Терешков Илья Анатольевич. Вот, действительно, вот кор мунан, а ми жӧ ветлам ас сьӧм вылӧ, да? И вот мунны Печораӧ, сійӧ зэв дорогостоящее, ми на сэтӧн квайтӧн ветлім. Да, и Если кӧ ми без риска бы мунім, некод оз вермы висьтавны, что локтас йӧз или оз лок йӧз. Вот и тайӧ йӧзыс, коді миянлы отсалісны, медым вӧлі и сьӧм, и миянлы гостиница сетісны, и вообще миянкӧд быттьӧ тятяяскӧд вайисны миянӧс, сувтӧдісны, ой, пуксьӧдісны машинаӧ, нуӧдісны сэтчӧ, сэтчӧ. И йӧзыс вӧлісны зэв унаӧн, вӧлісны да полный зал, миянлы сідзкӧ висьталісны, что миян лёка ветлӧдлӧны, ну, концертъяс вылӧ, а миян дорӧ волісны и сьылісны миянкӧд, и зэв уна коми йӧз. Сэтӧн жӧ Печорас висьталісны, что роч уна, а коми зэв унаӧн вӧліны. Миянкӧд и сьылісны и комиӧн, и рочӧн, и йӧктісны, и мый только эз вӧчны миянкӧд. Вот бур, кор выйым сэтшӧм йӧз, коді волӧны концертъяснас, зэв ыджыд аттьӧ тіянлы. Миянӧс ӧні видзӧдӧны, коді миян концертъяс вылӧ ветлӧдчӧны. Зэв миянлы нимкодь, что йӧзыс волӧны, и сійӧ миянлы, артистъяслы, сійӧ зэв нимкодь, что выйым йӧз, коді миянӧс радейтӧны, коді миян концертъяс вылӧ волӧны. Сійӧ зэв бур. Аттьӧ тіянлы. Кывзӧны и сьылӧны. Да. Ага. И вот тані Вера Марковиченко гижӧ: кор пӧ воанныд Воркутаӧ, чужан лунӧн, Владимир. Аттьӧ, пасибӧ. Воркута, да, ӧні ми Центр народного творчества миян выйым. Сійӧ, значит, миянӧс корис мунны Воркутаӧ нёль лун кежлӧ. Если кӧ миянлы сійӧс сетасны сэтшӧм шанс, медым ми сэтӧн на сьылім, то лоас бур. Пондам уджавны, конечно, кӧсъям зэв ёна волыны сэтчӧдз. А висьтал, пожалуйста, кымын кар, кымын район, кытчӧ удайтчис ӧні ветлыны, уна сикт да кар шымыртінныд? Вот Печораӧ ветлінныд? Ми вӧлім Печораын, и Печораын, и нӧшта Каджеромын. Водзӧ вӧлім Ухтинскӧй районын, ой, Ухтинскӧй, Усинскӧй, да, Усинскӧй ветлім, вӧлім сэтӧн Усть-Усаын, ну, уна сиктъясын вӧлім, нёль сикт сэтысь уджӧдім, да, Усть-Ласта, Усть-Лыжа, Усть-Лыжа. Зэв нимкодь, что сэтӧн тоже вӧлі дзик полный залъяс сэтӧн, кытӧн ми вӧлім. И вот Куратово ветлім, ӧні петкӧдлісны, кытӧн ми вӧлім. Визинын? Визинын вӧлім, да, сэтӧн тоже ыджыд залыс полный вӧлі, ӧні Прилузскӧй районын кыкысь нин ветлім. Летский куст, сэтӧн вӧлім, сетім тоже куим концерт. Водзӧ ветлім ӧні, ӧні вӧлім, ог висьтав. Спас Поробын, Лоймаын и Ношульын, вот, ӧні ветлім. Вот та мында сикт, да? Да. Висьтав, чайтан, и вот быдлаын, тэ шуин, залыс вӧлі тыр. Да, миян... Тійӧ кутшӧмкӧ вӧчинныд водзас реклама, тійӧ мыйкӧ вӧчинныд, мед йӧзыс локтісны. Водзвыв тайӧ ставсӧ тӧдмалінныд, афишаяс, ещӧ мыйкӧ, кыдзкӧ, сы вӧсна мый вот кор, шуам, мукӧд артистъяс локтӧны, найӧ водзвыв зэв ыджыд удж вӧчӧны, тайӧ уджсӧ ті тшӧтш вӧчинныд, медым вот та мында йӧзлы. Ми вот, ми ӧні мый босьтім, что ми огӧ мунӧ сэтчӧ, вот висьталам, что ми, например, звонитам и ачным договаривайтчам, вой, вай, локтам ми тіян дорӧ, ми ӧні мӧдӧдам афиша, да? Ми мунам сэтчӧ, кытчӧ миянӧс корасны. Ага. Сами, значит, ачныс йӧз, например, гижасны, вот, волӧй, ми аттьӧ сетам номер телефона директора клуба, звонитлӧй, да? И сэки, кор йӧзыс ачныс корӧны, сійӧс та ачныс и йӧзсӧ чукӧртӧны, потому что, ну, тӧдасны, что вот сійӧс та корисны ӧні миянӧс, да, и сійӧслы зэв лоас нимкодь, если залыс полный лоас. Абу кутшӧмкӧ, да, 10 морт, например, волас, да, а полный зал, и вот ми босьтім сэтшӧм вот удж, что ветлам только сэтчӧ, кытчӧ миянӧс корасны. И вот сэтчӧ мунам, и ми за буквально, ну, ачныс сійӧс та афиша клеитасны. Йӧзыс звонитчӧны, договоритчӧны, медым билетъяс, вот даже понинди сиктъясын локтім, а сэтӧн, мый сійӧ, улӧсъяс вылын нин гижалӧма, коді сэтчӧ пуксяс. Почти залыс, да? Да. Понинди сиктъясын. Вот сэтшӧм вовлӧ. Вот зэв нимкодь, что миянӧс ачныс корӧны, и ачныс йӧзсӧ чукӧртӧны. Ми только контактын могут сутки, ну, за сутки, кор ми локтам, да, гижам, что вот ми ӧні мӧдӧдчим сэтчӧ, например, да. И вот только сэні. Сарапана радио бура уджалӧ. Да, бура уджалӧ, и зэв нимкодь, что миян выйым сэтшӧм телевизионный, кыдз «Юрган», да, коді видзӧдӧны миян коми йӧз, роч йӧз, да, и тӧдӧны том йӧзӧс, коді сьылӧ да йӧктӧ, медым сійӧс дорӧ волыны концертъяс вылӧ. И тайӧ вот ловъя шы, ловъя гармошкаӧн ворсӧм, да, и ловъя сьылӧм, гашкӧ, таысь йӧзыс вот та пандемия кадӧн нин неуна, сідз шуам, оз тырмы йӧзыслы тайӧ. Сы вӧсна мый век жӧ, кор локтӧ артист, кор сійӧ петӧ сцена вылӧ, да, кор мыйкӧ налы петкӧдлӧны, мый сьылӧны, гашкӧ, гажтӧмтчисны йӧзыс. Гашкӧ, наверное, гажтӧмтчисны, мыйла гармошкаыс нин шоча кывлӧ миян сикт. Да. И кор том йӧз локтӧ да сьылӧ гармошка улӧ да, и оз вунӧд, оз сьыв кутшӧмкӧ, может быть, попсовӧй кутшӧмкӧ песня да эз, да. А сьылӧны сэтшӧм, ми огӧ вунӧдӧй версияэз йылысь. Вот сійӧс тай ведь, сійӧс дорӧ ми локтам, сійӧслы ми сьылам. Да, сьылам и том йӧз, медым босьтіс гудӧксӧ да пондіс ворсны. И том йӧзлы, конечно, сьылам. Но вот миян сэтшӧм миссия, наверно, медым абу вунӧдны сійӧ пластсӧ, коді сійӧс тай ачныс сьылісны важӧнсӧ, да. И ведь сійӧ ӧнія ногӧн тоже позьӧ сьывны. Позьӧ ӧнія концертъяс вылын сьывны, да. Могут висьтавны, что миян концертъяс вылын выйым застольнӧй песня. Но мый нӧ сійӧ, разве сійӧ лёк или мый? Сійӧ важӧнсӧ, кор тэ сьыланкывсӧ сьылан за пызан сайын, да, сійӧ жӧ наоборот, сійӧ, значит, тэныд кажитчис, и тэныд сэтшӧм выйым мог, что тэ даже пызан сайын сійӧс сьылан, да. И вот, конечно, да, сійӧ бур делӧ, что миянкӧд ветлӧдчӧны и нӧшта йӧзъяс, и том гармонистъяс, коді ӧні менӧ прям колльӧдӧны вела, Сергей Назаров, да, Валерия Филиппова миянкӧд, Анастасия Комлева, нӧшта миян том йӧз, коді тоже радейтӧны сьыланкывъяс, и комиӧн, и рочӧн, и ми сьылам, ветлӧдчам понинчӧ сэтшӧм составӧн, и «Серга» миян ансамбльыс тоже ветлӧдчӧ и сьылӧ. И ведь сійӧ зэв бур, что ми сьылам сэтшӧм сьыланкывъяс унджыксӧ, кодӧс тӧдӧны йӧз. Кодӧс ставныс тӧдӧны, и сьӧлӧмас йиджӧ, и найӧ пыр жӧ тіянлы вочавидзӧны, и заводитӧны сьывны, да, ме тӧда, мый караоке моз уна сьыланкыв, да, ті сьыланныд. И ворсанныд, и йӧзыс сьылӧны, да? Да. Ага. Вот тані зэв уна миян комментарий локтӧ. Кыдзи колльӧдан ассьыд чужан лун, юасьӧны тані. Светлана Кочанова юасьӧ. А, талун аттьӧ, колльӧда, видзӧда. Ворса. «Юрганын». Ворса гармошкаӧн да сьыла, кыдзи и пыр, да? Чужан лунӧн, югыд морт, Татьяна Кривошеина. Аттьӧ, гижӧ. Спасибо. Евгения Смирнова. Кутшӧм тешкодь историяяс вӧліны гастрольяс дырйи? Тшӧтш ачым кӧсйи юавны, но вот татӧн телевизор видзӧдысьяс юасьӧны. Значит, ми локтім сиктӧ, сійӧ вӧлі Вашкуръяӧ. Ми локтім, а миян сайын, миян ёртъяс должен ещё локны. А сійӧс тай сӧдӧ, кытӧн клубыс сулалӧ. Значит, локсьӧны. А сэтӧн верстьӧ бабушка мунӧ. Мый сійӧ шусьӧ, бедьясӧн или кытчӧ, скандинавская ходьба. Локсьӧ, локсьӧ, локсьӧ. И сувтісны, юасьӧны: «Онӧ висьталӧй, пожалуйста, кытӧн татӧн клубыс?» Сійӧ ӧдзӧссӧ восьтас, сӧлас. Ме тоже сэтчӧ мун, водзӧ. Мунӧны клубас. А сійӧ быд песня миян вӧлі. Кутшӧмкӧ ми сьылӧй, да, лирическӧй, зэв весёлӧй, да, зэв гажа кутшӧмкӧ сьыланкыв, йӧктана сьыланкыв, да, сійӧ вексӧ тадзи квасьӧ, тадзи. Татчӧ. Быд сьылан, кыдз метроном. Миянлы тӧдчӧ, татчӧ. Ме водзӧ юася, а мый нӧ тайӧ тадзи вӧчанныд? Кыдз нӧ мый? Быд Москваын, быд ыджыд концертын тадзи ставӧн вӧчалӧны, ми тоже тадзи вӧчам. Но сійӧ ичӧтджыка, да? Да. Ичӧтджыка. Но киыс нӧ оз лэпсьы, шубаын пукаліс, да, тадзи. Но сійӧ зэв бур, да? Да. Ага, татӧн нӧшта на комментарийяс локтӧны. Елена Галева гижӧ: «Татшӧм том йӧз вылын быдмас вывлань миян муса коми му, миян коми кыв. Аттьӧ, Владимир, быдмыны и паськӧдны ассьыд творческӧй туй, сибӧдчыны выль могъяс дорӧ». Аттьӧ, спасибо. Вот. Зэв ыджыд. Иван Филиппов гижӧ: «Чужан лунӧн, Владимир, кор воланныд Изьваӧ?» Да, миян выйым ӧти песня, кӧсъям гижны сійӧс Изьва районын, текстыс нин выйым, музыкаыс выйым, кӧсъям волыны, ӧні туйыс, ой, только тіянлӧн, мый сійӧ, понтоннӧй мостсӧ бӧрӧ сувтӧдасны, медым абу только Ижма центральнӧй селоас волыны, а нӧшта и пони сиктъясӧ ветлыны. Вот и волам, волам. Тшӧтш концерт. Зэв ёна кӧсъям, Генрих миянлы висьталіс, колӧ ветлыны Ижмаӧ, ми кӧсйим, кор тӧвнас туйыс вӧлі, но кыдзкӧ вот сійӧ пандемия дырйи да нӧшта мыйкӧ, и сідзи эг аддзӧй кад, эг аддзӧй кутшӧмкӧ мог ветлыны сэтчӧдз. Но ми ӧні гожӧмнас сэтчӧ ветлам, концерт пуктам, Генрих снимайтас уна ролик, кӧсъям, зэв ёна кӧсъям, потому что Ижма сійӧ зэв мича сиктъясыс сэтӧн, зэв уна коми йӧз, и кӧсъям волыны сэтчӧ. То татӧн нӧшта гижӧны, Светлана Кочанова: «Сьыв, пожалуйста, «Гажа вой». Ме тшӧтш кӧсйи корны, буретш пукалӧ кӧ гармонист гармошкаын, оз позь сійӧс не тшӧктыны сьывны, да? Ӧшинь дорын пукалам, лич вылас видзӧдла, асывнас тан гажтӧм став Талун сиктса ой паськӧм, сьӧлӧм вылын дой, колӧ ветлыны вой. А ставӧн вой, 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 гажа вой. Талун сьылам Марья моль, лэччам ставӧн йӧдӧрӧ. Гажа ворсӧ годӧкӧ, лэччам ставӧн йӧдӧрӧ. Ай, гажа ворсӧ годӧкӧ. Рытын ставӧн вай чукӧртчам, краситчам да пасьтасям. Бать-мамлы висьталам, недыр мысти бӧр воам. Но тайӧ абу збыль, кӧсъян кӧ, вай кӧй. А ставӧн вой, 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 гажа вой. Талун сьылам Марья моль, лэччам ставӧн йӧдӧрӧ. Гажа ворсӧ годӧкӧ, лэччам ставӧн йӧдӧрӧ. Ай, гажа ворсӧ годӧкӧ. Коми войтыр, вай лок татчӧ, ай, Енму вылас петкӧдчӧй. Медым ставӧн тӧдасны, кыдз ми кужам гажӧдны. Талун гажа вой, миян абу дой. А ставӧн вой, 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 гажа вой. Талун сьылам Марья моль, лэччам ставӧн йӧдӧрӧ. Гажа ворсӧ годӧкӧ, лэччам ставӧн йӧдӧрӧ. Гажа ворсӧ годӧкӧ. Збыль, зэв гажа сьыланкыв, да? Вот татӧн нӧшта на тэнӧ чолӧмалӧны чужан лунӧн, нӧшта на лыддя. Оля Турьева. Чужан лунӧн, менам дона пи. А, мамӧ, аттьӧ, спасибо тэнӧ тоже. Чужан лунӧн. Чужан лунӧн, да. Да. Сы вӧсна мый буретш мамлӧн да батьлӧн тайӧ, да, чужан лун. Вот. Елена Витальевна гижӧ: Владимир, аттьӧалам тіянӧс став Луздор районсянь, став бурсӧ. Да, ӧні ми Луздор районса, наверно, дзоньнас почти уже ветлім кузьта и пасьта. Нӧшта на долженӧсь волыны сэтчӧ миян директор Центрального дома культуры миянкӧд заключитіс контракт кыдз бы, чтобы ми волім нӧшта на Луздорса гаж вылӧ. И сэтӧн дзик дзонь концерт сетім рытнас, медым миянкӧд тшӧтш гармошка вылӧ сьылісны, йӧктісны, гажӧдчисны йӧз. Зэв бур. Владимир, нӧшта на сёрнитам, а миянлы шуӧны, ӧні лоӧ неыджыд реклама. А ме казьтышта, тайӧ «Ми тані олам» уджтас. Ті верманныд сетны ассьыныд юалӧмъяс ВКонтакте «Юрган» лист бокын, телеэкран вылын эм QR-код. Ті верманныд индыны сы вылӧ телефоннад, петны ВКонтакте лист бок вылӧ да гижны миян гӧсьтлы. А нӧшта телеэкран вылын эм WhatsApp-лӧн номер, верманныд тшӧтш гижны. А ми сёрнитам Владимир Трошевкӧд. Володя, вот татӧн зэв уна юалӧм гижӧны, да, и вот тіян ёрт, ме чайта, да, Генрих Немчинов, да, коді тіянкӧд буретш ветлӧ зэв тшӧкыда и снимайтӧ тіянлысь. Ми сыкӧд ветлӧдчам, да. А, тэ сыкӧд, да. Да. Коді кодкӧд, татӧн абу гӧгӧрвоана, да, коді кодкӧд. Вот, и сійӧ буретш гижӧ: висьтав, кор тэнад лоас дзик выль клип. Сійӧн колӧ сылысь юавны. Да. Ачыд висьтав, кор лоас выль клип, Генрих. Да. Снимайтам, да. Но сьыланкывйыс выйым, ӧтиксӧ долженӧсь аски миянлы талун даже рытнас ыстыны, да, виччысьӧй, лоас вит, ну, менам кыдзи выйым спонсирование, 10 песня, лоас вит коми, вит роч. Роч, да. И нӧшта кыкӧс, сійӧ вне кыдз бы бюджета миянлысь лоас. И Сергалӧн ӧти клип, вот ӧні долженӧсь вӧчны миянлы сьыланкывсӧ. И нӧшта, вот ме висьталі, наверно, джын во сайын, что миянлӧн, Татарстанӧ кор ми ветлім, ӧні миянлы ыстісны сійӧ сьыланкывсӧ, да, сійӧ, ну, неуна колӧ нӧшта вӧчыштны, потому что абу зэв бура свили звуки, но вӧчасны ӧні, да, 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 ӧні вӧчасны, да, ачыс сійӧ, Паша Александров сійӧ вӧчас, ачыс, и вот ыстас, и тоже кӧсъям сыкӧд, медым сійӧ миян дорӧ локтас, и миянкӧд татӧн вӧчас дзик клип. Та зэв уна удж, да? Тайӧ кутшӧмкӧ грант вылӧ вӧчанныд, гижанныд, сы вӧсна мый тайӧ тшӧтш сьӧм, медым гижны студияын, да? Да, вот сійӧ Татарстанын сійӧ миянлы, Татарстаныс кыдз бы сетіс сертификат ми котырлы. А вот Исергалы сійӧ ачыс, Исерга, значит, сьӧмсӧ аддзис, вот концертъяс дырйи ми, значит, ветлысим, миян колис неуна сьӧм, вот ми сійӧ тратитім именно запись вылӧ. Вот. А меным Сергей Артеев сетіс сьӧм, медым ме гижи 10 песня. Вот. Зэв бур, сы вӧсна мый звукозаписывающӧй студияын кор гижан, сійӧ дзик мӧд шы, да? Да, сійӧ. Дерт, кор петан сцена вылӧ, да, сійӧ, шуам, ловъя шы, йӧз кывзӧны, да, но колӧ мед и сідзи, шуам, сьыланкывъясыс. А всё равно колӧ минусовкаыс тоже ведь колӧ, медым тэ ворсан, например, кӧлысьӧ, мед тэ дзик только минусовка вылӧ и сьыла. И вот сійӧ тоже колӧ, медым тэ абу дзик концертсӧ гудӧкӧн, например, сьылін, да, сійӧ кыдз бы верман тэ сійӧ вӧчны, но сьӧкыдджык, меным кажитчӧ, всё равно час да джын кывзыны гудӧктӧ, и кутшӧмкӧ разбавка вексӧ колӧ, медым тэ кутшӧмкӧ и сьылін и фонограмма улын, и сідзи, и гудӧк улын, да, вот сійӧ колӧ. Кӧть эськӧ чайта да, тэ верман, сы вӧсна мый артистлы медым ведь тренируйтчыны, шуам, сійӧ кымын колӧ час ворсны, да, медым сылӧн чуньясыс, шуам, котралісны, да, мед сійӧ бура тӧдіс. Сійӧ ведь шуӧны, ме просто ачым ворслі баянӧн, мышечнӧй память, да? Буретш нотаясыс асьныс нин, чуньясыд асьныс ворсӧны. Да, кор тэ аудиально велӧдчан, например, тӧдан, даже вот сьылан, да, гудӧк улын ведь ӧти тональность, да, неуна всё равно слух вылад этот раз, и он вермы сійӧ вспомнитны, мотивсӧ колӧ, медым тэ тӧдін, да. Вермин ачыд юра там та-та-та, и водзӧ татӧн нин ворсан, медым тэ тӧдін, да. И да, колӧ уна ворсны, дзик уна, наверно, 4 час луннас колӧ ворсны, ну, вот кор тэ зайтан, да, даже 5 час колӧ луннас ворсны. Вот ӧні менам студент выйым, Сергей Назаров, сійӧ мекӧд тоже ветлысьӧ, ворсӧ тшӧтш гудӧкӧн, да, и сійӧ дзик 5 час ворсіс, медым тэнад чуньясыд ладмисны, медым тэ вексӧ вермин ворсны, да. И водзӧ тэ ворсан, ворсан, и ачыд нин чуньыд чувствуйтӧ, кытӧн тэнад мый, кытӧн кутшӧмкӧ шыыд, и тэ босьтан, даже он видзӧд, да, и ворсан, ворсан. Да, да, да. Асьныс котралӧны, да, сы вӧсна мый оз ӧд позь, вот кор тэ сьылан, да, видзӧдны сэтчӧ, да. И сійӧ он кут тэ, он кут мӧвпавны сьыланкыв йывсьыс, да, и кыдзи сійӧс петкӧдлыны сьыланкывсӧ, да, кыдзи зрительлы сетны. А сідзи кыдзи ворсны, да. Сійӧ зэв сьӧкыд. А нӧшта на кӧ йӧктыны пондан, кыдз Пётр Васильевич, сійӧ жӧ вермас и сьывны, йӧктыны, и одновременно ещӧ на ворсны. Сійӧ зэв сьӧкыд. Да, сійӧ жӧ некод оз тӧд, вот сійӧ, сідз шуам, закулисьесӧ, да, мый вот артист, кымын сылы колӧ, шуам, уджавны, да, сы вылын, медым сэтшӧм кокнида петны, и мед сэтшӧм кокнида сійӧ ставыс сцена вылын, вот прямо. Да, ворсын. Но вексӧ сійӧ ведь лоас абу ӧткодя. Вексӧ сійӧ лоас кутшӧмкӧ мӧд ногӧн, да? Импровизация. Да, кутшӧм тэ, например, та уна кӧ сьылін, да, гӧлӧсыд всё равно слабджык лоас, тэ прям он вермы, например, периодически, да? Тэ начинай ставсӧ вежлавны пондан, а тэ, тэнад, менам выйым татӧн понинди сценарий, да, ме концерт вылӧ, менам абу папка. И ме сёрнита просто йӧзыскӧд, и сьыла, например, татшӧм сьыланкыв. Если кӧ тӧда, что татӧн унджык комиыс, да, ме унджык коми сьыланкывтӧ сьыла. Если кӧ тӧда, что татӧн унджык рочыс, ме сьыла и комиӧн, и рочӧн, медым вӧлі, да, медым некод, вот, кыдз контактӧн ме вексӧ чайта, да, вот тэ контактӧн, ставӧн ӧд пукалӧны почти контактӧн, да, и сьыланкывсӧ тэ сэтӧн, да, например, кывзан, тэ вексӧ жӧ кывзан, абу дзик дзонь только коми сьыланкывъяс, водзӧ дзик дзонь роч сьыланкывъяс, ставыс тэнад вперемешку, коми, роч, гажа, лирическӧй, да, ставыс вперемешку, абу кутшӧмкӧ разделение. Вот концерт вылас сідз жӧ колӧ. Вот ме чайта, что сійӧ кутшӧмкӧ выль направление, что оз ков некор, ну, колӧ кутчысьны кутшӧмкӧ, да, сценарий, ыджыд концертъяс вылын, да, сійӧ колӧ, кор тэнад, например, да, 25 морт сэтӧн сьылӧны, да, кутшӧмкӧ государственнӧй ансамбль. А если кӧ тэ витӧн, да, или тэнад сизим морт только сьылӧны, да, пуктін вот аддзиг, и сёрнит, и вот, и ставлы бур. Ведь йӧзыслы ӧнія ногӧн оз тырмы просто сёрнитны. Просто вот сцена вывсянь сёрнитны кӧ, да, уна тор кӧсъясны сійӧс сьывны асьныс. Просто зэв сійӧс стеснительнӧй зайтны сьывны. А ме прям сійӧс сьылӧй, сиптӧй пельястӧ, соседъяслы тадзи пеля сюйӧй чуньтӧ, да, и сьылӧй. Медым ті шойччинныд, гажӧдчинныд миян концертъяс вылын. Мед настроение перйинныд, да. Миян главнӧй сійӧ, душа мед вӧлі. Мед концерт вылас вексӧ вӧлі отдача. Если кӧ тэ, дерт, пондан ставсӧ кыскыны аслад сьылі вылад, да, например, тэ только нуӧдан сьылан, а он сёрнит, да, ведь только йӧзыс тэнсьыд пондасны босьтны. А кор тэ сійӧскӧд сьылан, йӧктан, и тэнад пинг-понг лоас. Тэ сылы сетан сійӧс та бӧр, тэ сылы сетан сійӧс та бӧр, и вот сэки идиллия лоас, тэ кыдз бы один организм лоан сыкӧд. И тэнад настроение, и налӧн. Да. сэтшӧм, кыдзи песочный, сообщающиеся сосуды, тай шуӧны, да, сэтшӧм, мед ставныслы вӧлі бур, да. А нӧшта на тані гижӧны, вот миян режиссёр висьталӧ, быть колӧ лыддьыны. Чужан лунӧн, Люда Карманова гижӧ: чужан лунӧн, Володя, видзӧді тіянлысь концерт Межадор сиктын, зэв ёна кажитчис. Аддзан, даже ӧтуввезйын видзӧдӧны ставсӧ, мый ті снимайтанныд, да, Генрихкӧд. Алёна Карманова: чужан лунӧн, Владимир, привет из Визинги. Аттьӧ концертсьыд, бара и волӧ, кутам виччысьны. Да, сійӧ, наверно, миянӧс Визингаӧ корис, если кӧ ме ог путай, да, сійӧ, наверно, корис. Алёна Карманова, да? Да, да, да. Сійӧ. Гореш тайӧ мортыс тіянӧс корис? Корис сэтчӧ, да. И ачыс чукӧртіс, сійӧс, да и клубас уджалысьяс тоже миянӧс кыдз бы видзӧдӧны. И зэв бур, что зэв кокни, да, звонитлін, висьталін, сё локтам. Да, да, да. Ачныс клеитӧны, ачныс по записи, ставлы сиденье, видзӧд, уна морт сэтӧн Визингаас вӧлі. Ми 2 часӧн локтім, а миян только 6 часӧн вӧлі концертыс. А 2 часӧн нин билетъяс вузалісны. Ньӧбалісны, потому что висьталісны, что вермам гогӧ тӧрны. Но залыс вӧлі дзик дзонь полный. Но ме тӧда, мый Визинын абу ичӧт залыс. Да, да, сэтӧн да, 350. Да, да. Елена Галева то гижӧ. Юрган, аттьӧ татшӧм югыд йӧзкӧд передачаысь. Аттьӧ тіянлы, мый видзӧданныд. И Александр Чувьюров гижӧ: а кор отсалін вайысь мӧслы мӧскыс, асланыд али ферма вылын вӧлі? Да, ми уджалім, да, фермаын уджалім, кыдз, Пезмӧг сиктын миян выйым ферма, «Северная Нива», и сэтӧн уджалім, да, ферма. И вот нӧшта на кӧсъя юавны, тэнад вот тайӧ ичӧтик сценарий эм, да, да, Володя? Зэв понинджи. Да, зэв понинджи. Вот ме сійӧ эфир водзын нин казялі. Вот кӧсъя юавны, тэ шуин нин, мый, да, тэ век йӧз улас вот подстраивайтчан, да, артмӧ, мый концертсӧ век лӧсьӧдан юрад выльысь и выльысь, да, сійӧ век импровизация, тшӧкыдджыка, да. Но эмӧсь, чайта да, гусяторъяс, мый вот оз позь ворсны водзас, а колӧ, шуам, кольны помас, мед, шуам, зритель концерт чӧжыс вӧлі бур настроение, да, мед сылӧн ӧддзис, шуам. Да, да. Да, настроениеыс. Мед эз вот лок и, шуам, бам, и тэ сьылін тайӧ сьыланкывсӧ, а сэсся бӧрас сійӧ эз нин сылы ло интереснӧ видзӧдны концертсӧ. Мый вот колӧ, да, медым вот, гашкӧ, неуна гусяторсӧ. Да, вот, например, татӧн миян выйым, ми вексӧ корам, да, йӧзсӧ сьывны частушкаяс, батл частушек миян гижӧма. И сійӧ вексӧ шӧрас или даже, ну, ближе к концу медым вӧчим сійӧс, да, мыйысь, йӧзыс оз пет, тэнӧ оз на тӧдны. Тэ дорӧ сэтшӧм, ну, отчуждение нӧшта на, тэнӧ только видзӧдӧны, мый тэ кутшӧм вообще ачныд морт. И тэ вот сійӧ ырӧдчӧдан, ырӧдчӧдан, медым сійӧ ставӧн вермисны тэ дорӧ петны. Даже и вот кор тэ сувтӧдан сійӧс, да, кытчӧкӧ татчӧ шӧрас или неуна ылынджык, да, вот сэки сійӧ ставӧн вермасны петны. А татӧн ме, например, кык сьыланкыв бы сьылі, да, если, о, а миян ӧні батл частушек, некод оз пет, тэнӧ оз на тӧдны. Тэ дорӧ на сэтшӧм, мый сійӧ шусьӧ, тэ всё равно чужой человек, да, оз на тэнӧ тӧдны. Оз на эскыны. Вот, а вот сувтӧдан сэтчӧ, ме кыдз свояки нин, сэтӧн ближе к концу ме нин, о, тэ, ми тэнӧ тӧдам, тэ менӧ тӧдам, вексӧ подшучивайтчам, мы там вот вӧлі. Гашкӧ, пара частушка сьылан, шуӧны, 2 минут нин колис миян. Да. Йӧзыс, гашкӧ, кывзӧны. Кымӧр локтӧ, кымӧр локтӧ, ог тӧд, зэрас али оз, милӧй локтӧ, милӧй локтӧ, ог тӧд, пӧрас али оз. Кымӧр локтіс, кымӧр локтіс, кымӧр локтіс дай зэрис, милӧй локтіс, милӧй локтіс, милӧй локтіс дай пӧрис. Ох, ма! Ай, мамӧ, озь, мамӧ, озь, ме тэнӧ шебрӧдышта, ӧшинь дорын годӧк кылӧ, ме пета да йӧктышта. Вот татшӧм гажа миян передача мунӧ, да, зэв ыджыд аттьӧ, Владимир, мый ті волінныд миян дорӧ. Надейтча, мый клиптӧ удайтчас снимайтны. Надейтча, мый миян петас оз на ӧти клип, оз на ӧти сьыланкыв, да, мед йӧзсӧ гажӧдны, мед йӧзыс век локтісны тіян концертъяс вылӧ, дерт жӧ. И чужан лунӧн. Аттьӧ, спасибо. Ага. Аттьӧ йӧзыслы, аттьӧ тіянлы, мый корин, аттьӧ, коді миянӧс видзӧдіс, гижис сэтшӧм бур миянлы комментарийяс, бур юалӧмъяс, аттьӧ тіянлы. А миян передача помасьӧ, и ме казьтышта, миян студияын вӧліс гудӧкасьысь, Кӧрткерӧс районса «Исерга» ансамбльлӧн художествоа веськӧдлысь Владимир Трошев. А аски бара на видзӧдӧй веськыд эфир, миян студияӧ воасны выль гӧсьтъяс, радиоын зільысьяс Мария Пименова да Галина Ведерникова. А ме янсӧдча да сиа сӧмын став бурсӧ.